እንደምናላችሁ ተመልካቾቼ ዛሬ ማቀርበው ፕሮግራም ባለፈው ስለ ቫሪያብል ስናወራ ስለ ኖሚናል ቫሪያብል ትንሽ አውርተን ነው ተነጋግረን ተወያይተን ግን ኖሚናል ቫሪያብል ካለው ጠቀሜታና በብዙ ተማሪዎች ወይም ሪሰርቸሮች አካባቢ ደግሞ ካለው አነስተኛ ግንዛቤ የተነሳ ትንሽ እሱ ላይ ደግሜ ተጨማሪ ማብራሪያ ሰጥቼ ብሄድ ይሻላል የሚል ሐሳብ አለኝ። ብዙ ጊዜ ኖሚናል ቫሪያብል ወደ ሪሰርች ሊወስደን እንደማይችል ስሙም ራሱ ከኔም ጋር የተገናኘ ስለሆነ በዛም በሪሰርች በኩል ብዙ ሊያስከደን እንደማይችል አይነት ግምት አለ። ያንን ግምት ግን አስተካክሎ መሄድ ስለምፈልግ ዛሬ አንድ ተጨማሪ ቪዲዮ በኖሚናል ስኬል ላይ ብቻ ሰራለሁ። በኖሚናል ቫሪያብል ላይ እኔ ቫሪያብሎች ላይ ስቲክ ማድረገው ደጋግሜ የማቀርበው የሪሰርች መግቢያዎች ናቸው። እነዚህ ቫሪያብሎችን ለይቶ አለመረዳት አጥብቆም አንደርስታንድ አለማድረግ በሪሰርቹ ላይ ውዝግብ ይፈጥራሉና አንዳንድ ጊዜ ኖሚናል ዳታ ብቻ ያለበት ቢያጋጥመን ወይም ምን ፈልገው ሪሰርች ኖሚናል ዳታ ላይ ቤዝ ያደረገና ምናልባት ሌሎች ተጨማሪዎችን መጠነኛ ቫሪያብል የሚያካትት እንኳን ቢሆን ሪሰርቹ ላበረታታ ይችላል የሚል ሐሳብ አለ። ግን በእርግጥ ኖሚናል ቫሪያብል እንዴት ከሌሎቹ ጋር በማዛመድ እንዴት ልንጠቀምበት እንችላለን፣ እንዴት ምን አይነት ሪሰርች ልንሰራበት እንችላለን የሚለውን ዛሬ ትንሽ ደግሜ ባየው ደስ ይለኛል ብያለሁ። የዛሬው ቪዲዮ የሚያተኩረው በዋነኛነት በኖሚናል ቫሪያብል እና ከሌሎች ቫሪያብሎች ጋር ስላለው ግንኙነት ነው። በዚህ ምሳሌ የማቀርበው ከኦርዲናል ቫሪያብል ጋር እንዴት አድርገን እንሰራዋለን። ሁለት አይነት እንጠቀማለን። አንዱ በኤስፒኤስኤስ እንዴት አፕላይ እናደርግበታለን፣ እንዲሁ ደግሞ ማኑዋል ደግሞ እንዴት እንሰራዋለን የሚለውን አሳያለሁ። ካለፈው ትንሽ አንድ ሁለት ፓወርፖይንት ሪካፕ አድርግና ከዛ በኋላ ወደ ዛሬው ፕሮግራም ሄዳለሁ። ባለፈው ፕሮግራም አይታችሁት እንደሆነ እነዚህን ፕሮግራሞች የኖሚናል ቫሪያብልን ስናይ እነዚህን ሐሳቦች አይተን ነበረ። በተለይ በዋነኛነት ኖሚናል ቫሪያብል ኩዌስቸነር ሞልተን በምንሰጥበት ጊዜ ኔሴሰርሊ ያው ጄንደር ብቻ አይደለም፣ የከለር አይነቶች፣ የመሪታል ስታተስ፣ ሌሎችም ነገሮች ኳሊቴቲቭሊ የሚገለጹ ናቸው። ግን ካታጎሪካል መሆን መቻል አለባቸው። ለምሳሌ አይዲ ኦፍ ዘ ሪስፖንዳንት ብለን ብንል ቫሪያብል ሊሆን አይችልም። ምክንያቱም አይዲ ካታጎራይዝ አድርገን አናስቀምጠውም። ግን ጄንደር ኦፍ ሪስፖንዳንትስ፣ ከለር ኦፍ ሄር፣ ሜሪታል ስታተስ ኦፍ ዘ ታርጌት ግሩፕስ እነዚህ ካታጎራይዝ እናደርጋቸዋለን። ምክንያቱም ቤዝድ ኦን ካታጎሪ መረጃ ስንሰበስብ ኢን ተርምስ ኦፍ ፍሪኩዌንሲ ስለሆነ ሎድ የምናደርገው ሎዱ ፍሪኩዌንሲ ስለሆነ ከዛ በኋላ የሚከተሉት አናሊሲሶች በሙሉ ቤዝድ ኦን ፍሪኩዌንሲ ይሆናል። ስለዚህ ይሄንን ካልን በዋነኛነት ባለፈው እንደተነጋገርነው እንትኖቹ የቫሪያብሎቹ በተለይ ሪስፖንዳንቶች የሚሰጡት ቫሪያብል ኢንዲፔንደንት መሆን አለበት፣ እርስ በርስ መጠላለፍ የለበትም። እዚህ ጋር ደግሜ ስትሬስ ማድረግ እንፈልገው ለምሳሌ እቺ ምሳሌ ነው። ይሄ ምሳሌ ደግሜ ስትሬስ ማድረግ ፈልጋለሁ። አሁን እዚህ ጋር ለሪስፖንዳንቱ ስንሰጠው assume the respondent is married, he will say I'm married. He is not unmarried, he will say unmarried. What about if the question asking him, are you single? What does he say? Yes, I've told you I'm unmarried. No, you are single. So there will be a confusion. እንደዚህ አይነት ነገር እንዳይኖር ጥንቃቄ በማድረግ ልንወስድ ይገባል ነው። እንደዚህ አይነት እንትኖች ካለ ችግሮች ካሉ ምናልባት ፍሪኩዌንሲው ላይ ሎድ ሲያደርግ የመደራረብ ወይም ደግሞ የመቀናነስ ነገር ሊኖር ስለሚችል አክቹዋል እንቱን አናገኝም። እቺን ጠቆም አድርጌ ለመሄድ ነው። እንግዲህ ከዚህ ሌላ ባለፈው እንደተነጋገርነው ኤስፒኤስኤስም ዛሬ እናያለን። አለፍ አድርገን ኤስፒኤስኤስ ላይ ስንገባ ምን እንደሚለው in SPSS you can specify the level of measurement as scale
ስኬል ሲገባ ሲሰጣችሁ ስኬል ነው መጀመሪያ አድርጎ የሚሰጠን። ስኬልን ግን ኢንተርቫል ኤንድ ሬሽዮ ስኬል አንድ ላይ የሚሰጠን። አራት አይነት ቫሪያብል አለ ብለናል። አንዱ ኖሚናል ነው፣ ሁለተኛው ኦርዲናል ነው፣ ሶስተኛው ኢንተርቫል ነው፣ አራተኛው ሬሽዮ ነው። ኤስፔስስ ኢንተርቫልና ሬሽዮን አንድ ላይ ስኬል ብሎ ነው የሚሰጠን። እዛ እንትን ላይ እናየዋለን በኋላ። ስኬል ነው የሚለው። ስኬል በሚልበት ሰዓት ኢንተርቫልና ሬሽዮን አንድ ላይ እንዳደረገ መገንዘብ አለብን። ይሄን እንዱ ቲፕ ላደርጋችሁ ነው። ሌላው ኖሚናል ኤንድ ኦርዲናል ዳታ ካን ቢ ኤዘር ስትሪንግ ኦር አልፋቤቲክ ሊሆን ይችላል ኦር ኑሜሪክ ሊሆን ይችላል። ለምሳሌ አይዲ ካታጎራይዝ ማናደርገው ከሆነ ሪሰርች ውስጥ ማናስገባው ከሆነ we don't need to name it numeric. it is string ሊሆን ይችላል። ምንድነው string ምንድነው numeric በኋላ እናያለን። እዛ ላይ ወሳኝ ነው። ሜጀርመንት ላይ ወሳኝ ነው። ብዙ ጊዜ ኤስፔስስ ስትከፍቱት ሜጀር የሚለው ላይ ስትከፍቱት የሚያሳየን ስኬል ከሚል ነው የሚጀምረው። ሌላ ዲፎልት አለው። upon importing the data for any variable into SPSS input file it takes a scale variable አድርጎ ነው የሚወስደው። ሁሉንም ስናመጣ ስኬል ብሎ ነው አሱም የሚያደርጋቸው። እኛ ነን አይ this is not scale, this is numeric እንትን nominal ነው, this one is ordinal, this one is ratio and this one is interval ብለን የምንሰጠው። ቅድም እንዳልኳችሁ ግን ኢንተርቫል እና ሬሽዮን አንድ ላይ ነው የሚያየው። ይሄ እንደው ባለፈው ያለውን ሪካፕ ለማድረግ ነው። ከዚህ በኋላ የምናየው ዛሬ ያዘጋጀሁትን አንድ የካይ ስኩዌር ወይም የኖሚናል ቫሪያብል እንዴት ከሌላው ጋር አንድ ላይ አድርገን አናላይዝ ማድረግ እንችላለን። እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድን ነው ያልኩት? ኖሚናል ቨርስስ ኦርዲናል ነው የሚለው። ዛሬ እሱን እናያለን። ምሳሌ አለች። ምሳሌ ጠቅሰን የምናቀርበው። ለምሳሌው ግን የሚሆነን አንድ ኤስፔስስ ላይ ሎድ የተደረገ ዳታ እናያለን። ይሄ ዳታ የሚያተኩረው ጀንደር ኤንድ ግሬድ ነው። እንደምታዩት ጀንደር እዚህ የተቀመጠው ሜል ፊሜል ሜል ፊሜል እያለ ነው የተቀመጠው። ኦርደሩ ምንድነው? ጋይድ የሚያደርጉ እነዚህ ናቸው። ኤ ግሬድ ኤ ያመጣ ወንዶች 8 ሴቶች 4። ግሬድ ቢ ወንዶች 10 ሴቶች 6። ሲ ያመጣ ወንድ 6 ሴት 9። ዲ እንደዛ እያለ ይሄዳል። ኤፍ ላይ ስንመጣ ወንዶቹ 9 ኤፍ ነው ያመጡት፣ ሴቶቹ 5 ኤፍ ነው። ይሄ እንግዲህ ከአንድ ቦታ የተነሳ እንደ ምሳሌ ያቀረብነው ነው። አሁን ጥያቄው ምንድነው? ኮንሴፕቹዋሊ is there a relationship between gender and rank or grade of some subject? It can be from an art, from natural science, it can be geography, it can be mathematics, but here is the grade. The grade እንዳየነው እንደተነጋገርነው they are ordinal. ግሬድ ኦርዲናል ነው፣ ጀንደሩ ኖሚናል ነው። እንደዚህ አይነት ዳታ ብታገኚ ወይም እንደዚህ አይነት ሐሳብ ቢኖርሽ ወይም ከመረጃ ውስጥ ይሄ የተወሰነ ፓርቱ ይሄንን የሚያካትት ቢሆን አንድ መስሪያ ቤት ላይ ለምሳሌ ሄዳችሁ እስቲ የግሬድ ወይም ትምህርት ቤት ሄዳችሁ የተማሪውን የግሬድ ፐርፎርማንስ ኢን ተርምስ ኦፍ ጀንደር ያለውን ግንኙነት ለማየት እና ፕሮብሌም ካለ ፈርዘር ኢንቨስቲጌሽን ለመስራት የሚያስችል ኖቲፊኬሽን ለመስጠት ፈልጋለሁ። ሲምፕል ነው ብላችሁ ብትሄዱ የሚያስፈልገን ቫሪያብል አንዱ ጀንደር ነው፣ የተማሪዎቹ በጾታ የሚከፋፈል ዳታ። ሁለት ደግሞ ያገኙት ግሬድ ነው። በጾታ መከፋፈልና በግሬድ የተገኘ ፊገር እንዴት ወደ አናሊሲስ ይሄዳል
እዚህ ላይ ነው ክሉ መስጠት የፈለኩት። እንግዲህ እዚህ ጋር ፍሪኩዌንሲ የሚል አለ። what is the frequency? The frequency tells us that the number of students who belongs to male category are 8. The number of students who score A belonging to the category of female is 4. These are frequencies. But there in the raw data you may receive them as value. ስለዚህ ይሄንን እንግዲህ እዚህ ጋር ቫልዩ ክሬት አደረግን። እንዴት ነው ቫልዩ ክሬት የምናደርገው? ጀንደር ነው። ታይፕ ኒውሜሪክ። ለምን ኒውሜሪክ አለው? ለምን ስትሪንግ አላልነው? እዚህ ጋር ስንመጣ ጀንደር ማለት the gender of the student. We can say like this. Now we convert it into variable. By the way, spaces ኮሎኑም እንትኑን ድራግ ማስፋት ይቻላል። ስለዚህ እዚህ ጋር ብለን ካልን the reason why we type it as a numeric is that we will give it value. ይሄን አሁን እንመልሰው፣ ሪሙቭ እናድርገው። እዚህ ጋር አሁን ቫልዩ እንሰጣለን። ኦኬ ነው። አሁን ቫልዩ ጠፍቷል። ከዚህ መተን እዚህ ጋር ክሊክ ስናደርግ እዚህ ጋር ምልክት ሰጠናለች። ቫልዩ አርግ ነው የሚለው። ስለዚህ ቫልዩ ቅድም እንዳለው ዋን ማን እናርግ? ሜል MLE አድ እዚህ ይገባል። 2 ፊሜል So since we categorize this variable and step categorize ስላደረግ ነው, and since we gave it a value identification, value attachment with it, so we apply numeric. ያለ ሪዝን አይደለም የሚጻፉት። እዚህ ሌብል ላይ ደግሞ ብዙዎቹ ሌብልን ኦቨርሉክ ያደርጉታል። እኔ ሌብልን ቫሪያብልን ዲፋይን የማደርግበት ኮለን አድርጌ ነው የማስቀምጠው። what I write here is what I will finally get in my report. በዚህ መልክ ነው ሪፖርት የሚሰጠን። በዚህ አይደለም ሪፖርት የሚሰጠን፣ በዚህ ነው ሪፖርት የሚሰጠን። now value assign አድርጌለታለሁ። ሚሲንግ ሌላ ኢሹ ነው፣ ሌላ ጊዜ ዲስከስ እናደርጋለን። value ከሰጠነው አሁን ሁልጊዜ የሚሰጠን SPSS ስኬል፣ ኦርዲናል፣ ኖሚናል ነው የሚለው። ስኬል ነው ከላይ የሚያስቀምጠው ዲፎልት የሚያደርገው። ስለዚህ ኤኒቲንግ ከኤክሴልም ከዌብሳይትም ከጉግል ማምታችሁ ኤክስፖርት አድርጋችሁ እዚህ ላይ ብታደርጉት፣ ኢምፖርት አድርጋችሁ እዚህ ላይ ብታደርጉት ዳታውን አንደርስታንድ የሚያደርገው SPSS አዝ ስኬል ዴታ ነው። ስለዚህ አሁን እኛ ኦርደር እናደርገዋለን። ኖ ዚስ ኢዝ ኖሚናል፣ አንድ ስቴፕ ሄድን ማለት ነው። ቫሪያብሎችን ጨርሰን ሁለተኛው ግሬድ ነው። ግሬድ እዚህ ጋር ኒውሜሪክ ብለናል። ለምን እዚህ ጋር ይሄ ምንድነው? በየኔ ቫሪያብል ዚ ግሬድ ኦፍ the students this variable ነው። ለምን ግሬዱ from student to student ቫሪ ያደርጋል። then ይሄንን እናጥፋውና እዚህ ጋር ያስገባውት ሁሉንም ሪሙቭ እናድርገው። ስላስገባውት ነው እኔ እያስገባን እንድንሄድ ነው የፈለኩት። ኦኬ አሁን ባዶ ነው። ሶ እዚህ ጋር ዋን ከተፈለገ ኤፍ ማለት ይቻላል፣ ችግር የለውም። ሲምፕሊ ሎጂካል አሰምፕሽን እና የሪሰርቸሩ ኢንቱዊሽን ነው። በኋላ ሪሰርቹን ሲሰራ ፕላን ኦርደር አንፕላን ኦርደር የሚሉ ኮማንዶች ስላሉ የትኛውን ለየትኛው አስቀደምክ ለሚለው መርዳት ነው እንጂ ይከነሳይን እንትን ኤ ሶ number 1 A I assigned number 2 B number 3 C 4 D 5 አያርግበትና ኤፍ ነው።
ካረግን በኋላ ኦኬ ካላልነው ሴቭ አድርገው ኦኬ so now since I gave this value so originally when I begin labeling my variable I give it a type of numerical. Otherwise there are a lot of options here. I could have said string. It will accept it, but during analysis you will be rejected. So logically የሄድን ማስቀመጥ አለብን. So numeric ነው የምጠቀመው. Why? Because I have assigned a value here. ከዛ እዚህ ጋር መጣለው ይሄ ምንድነው? A is greater than or higher than B. B is higher than C. They are a sort of ordinal, but there is no clear gap between each level. There is no specific distinct difference between them. So they simply assign tells us they are arranged in some kind of order. So we will assign them ordinal kind of measurement. Frequency. For continuous variable, we don't need to give them value. So here we will come here. Since it's continuous, we will assign it scale measurement. So now we have nominal, ordinal, scale measurements. But we are not going to analyze the relationship between nominal and scale. We are interested in looking into the relationship between the nominal and the ordinal variable, but the scale is the media of the measurement. Now when we see it, look, this is already the data loaded in the SPSS, not to consume your time. Now I'm going to analyze this relationship, the relationship between one nominal variable and one ordinal variable, depending on the frequency distribution. The ordinal variable is the grade of the students. The nominal variable is the gender, the sect of the students. So my purpose is to see whether this gender has an effect or influence or impact on grade. What is the relationship between grade and gender? Because the general thinking in society is there is some sort of thinking which you and me know, but we're going to prove it. So your assignment is to identify whether there is, or to find out whether there is relationship between the gender of the student and their score. Now you are provided with just such a kind of arrangement, or you have entered such figures from some sort of books or reports. This is not the input from questionnaire. This is input from hard copy report. Maybe you have found this one from registrar office, from administration office, from somewhere. So here you've entered 8 students of male score A, 4 students from female scored A, 10 students from male scored B. You go on like this until you finally input 5 students from female who scored F. So the SPSS has to have some kind of special order to understand these figures. The figures in this column are frequency or not, whether they are frequency or not. So the initial step is we have to order the SPSS software telling it that this is frequency. How do we do that? Look, I will go to data. Then at the bottom of the drop down list there is weight cases. Click on weight case. This kind of dialog box will pop up. Then there are 2 options: do not weight cases or weight cases by some kind of characteristics. So what I'm going to weight is not the gender, not the grade, but the frequency. I told you the frequency is the number of students
who scored each grade. So I select frequency as frequency variable, and I want to weight it by frequency. Then I will say OK. Look here, you receive some kind of report. It says frequency weight by frequency. This is the report of this particular data menu bar. Now I will go to the analysis. Now I order the frequency. This ASP says that these figures are not absolute value, they are frequency. So the first step to analyze is you click analyze. Today I'm not going to show you how I do apply or how we are going to apply ASPSS, but how valuable is nominal variable. It's not something that you simply overlook it and feel a sense that you don't have data. So nominal variable has got its own application, and it's a very good variable. The issue is you have to understand it. You have to differentiate it. You have to clearly state it. When you state the nominal variable, you have to perceive what category are there. 3 level, 4 level, 2 level. For example, the current nominal variable, gender, is a binomial. That is a dichotomous. It has got only 2 levels, male, female. But it doesn't mean that the nominal variable is always gender. There are a lot of nominal variables. We will see them. So now here I will select descriptive statistics. Under descriptive statistics there are a lot of options, as you see here. Frequency, descriptive, explore, very essential applications. But here I will select cross tabs. Why I select cross tab? Because there are certain applications in this cross tab. I know them. Then you have to know them. What kind of application will pop up? Just follow me. Look here. Reset. Everything was done before, but now I'm going to reset them. Now the dialog box are clear. Here is the row. It says row. That means which variable you want to put them in row when you want to see your report. So this gives you the structure in your report. For example, if I put gender in row, in the report the gender variable will be in row. Mostly, intuitively, the row is an indicating factor, that is independent variable. That means they are the x-axis value. But there is no strict rule. You have to put here and there. But intuitively, you put whatever you assume as indicator, as an independent variable in row. Now I'm left with what? Grade. Grade as a column. Because I am assuming that the gender factor has got influence on grade. It has got some kind of correlation. Because definitely grade do not determine gender. But the gender may determine the amount of the grade, because gender is a social explanation. Behind gender there are a lot of perceptions. Being female in a society, there are a lot of variable situations. Being male, there are also certain situations attached with male in the society. All those might have effect on the educational performance of the individuals. So this is the perception of the researcher. Then after I just loaded here the gender, I will go to statistics. These are very important sub-applications, statistics. You know, I know that in this sub-application there is a chi-square command. There is a chi-square option. But initially, when I began analyzing my data, you remember I told you, is there a relationship between this nominal and ordinal variable, specifically the gender and the grade of student? Is there a relationship? Chi-square tells
as that is there a dependency between gender and grade. Here, eta, when I check off eta, it will give me what kind of relationship, the level of the correlation between the two variables. So is the correlation stronger? When the figure is bigger, the relation will be stronger. When the figure is small, the relation will be loose or very low. So if the relation is very low, I may assume that there is no relationship. If the result is very big, I will assume there is big relationship or correlation with, between gender and grade. This is what I'm looking for. I have to understand these things ahead before I perform my analysis. Then I will say continue. Here, if I need, I can have further sub-application. If, for example, I want to see the percentage distribution of the grade of the students within the category, I have an option in SPSS. Then what I do is just put the percentage in row. So I have already given sufficient command to the SPSS. Now I will run the analysis. When I press OK, and if the information received by the SPSS is appropriate one, this OK button will be active. Look, it will be active. If, for example, I took this one away, it will be deactivated because it expects something to be filled in the boxes. But if I bring it here, look, it will be active. So you have to follow attentively how active is each button of the SPSS. Now I can say OK. So I receive some sort of information from SPSS. Usually the first table in SPSS case summary. How many of students you do have, or how many of samples? 75. If all are approached and all have responded, then the percentage will be 100, no missing. This is simply to check whether you have missing data or not. So one of the analytical table is this one. This is a kind of frequency table. And this one is the chi-square table. This one is the eta, the one that I checked off lastly. What do these tables show us? We will see it as follows. So I have taken the analytical table into Word document, simply copy paste. And there are some steps to merge and split the tables, but finally I made it like this one. እንግዲህ ይሄ ምንድን ነው? ከኤስፒኤስኤሱ የወሰድኩት ቴብሎች ናቸው። መነሻዬ እንደነገርኳችሁ ኖሚናል ቫሪያብል ነው ያለኝ። ከግሬድ አለኝ እና የተማሪዎች ጾታ አለኝ። የመጀመሪያው እንደምታዩት a kind of descriptive statistics ይሰጠኛል። I may say something. ኦኬ እዚህ ጋር ይሄ ሜል ነው፣ ይሄኛው ይሄ ሮ የፊሜሎች ነው። የሚያሳየኝ 8 ወንዶች ኤ አምጥተዋል፣ 10 ወንዶች ቢ፣ ሲ ያመጡ 6፣ ዲ ያመጡ 9፣ ኤፍ 9። ከሴቶቹ ደግሞ 4 ኤ፣ 6 ቢ፣ 9 ሲ፣ 9 ዲ፣ 5 ሲ። በአጠቃላይ 42 ወንድና 33 ነው። ሳምፕሎቹ እኩል አይደሉም። because chi-square ስለሆነ አፕላይ ማድረገው ችግር የለም እና chi-square ላይ በምንጠቀምበት ጊዜ ሳምፕሉ necessarily ፕሮፖርሽናል ወይም እኩል መሆን አያስፈልግም። ቢሆንም ጥሩ ነው፣ ግን ሳምፕል ሳይዙ ቢላይ appropriate method of research ይሆናል። chi-square ሳምፕል እኩል ነው ምናምን ማስጨነቅ የለበትም ልላችሁ ነው። because proportion ላይ ነው
ዲል የሚያደርገው። እንግዲህ ይሄንን ካልኩኝ ይሄን ቴብል እንየው። እንግዲህ ይሄን ቴብል ስናየው እንደምታዩት ከወንዶቹ 19% ኤ አምጥቷል፣ 23% ቢ አምጥቷል፣ 14ቱ እንደዚህ። ከሴቶች 21ዱ ነው ኤ ያመጣው፣ 18ቱ ናቸው ቢ ያመጡት። እዚህ አካባቢ የወንዶቹ ትንሽ ከፍ ያለ ይመስላል። ከሲን ደግሞ አካባቢ ብናይ ሲና ዲ ወንዶቹ ሴቶቹ ትንሽ ከፍ ያለ ነጥብ አላቸው። ኤፍ ላይ ደግሞ ስናይ ሴቶቹ ጥሩ ፐርፎርም ያደርጋሉ። የሴቶቹ ቁጥር ዝቅተኛ ነው። 21.4% ወንዶች ኤፍ አምጥተዋል። ሴቶቹ ግን 15 ነው። ይሄን አሁን ጠቅለል አድርገህ ሪፖርት አድርገህ ብትባል ምንድን ነው የምትለው? እነዚሁኑ ማውራት ነው የሚሆነው። 19% ገሌ የመጣ 21% ዲ የመጡ ሴቶቹ 15% ብቻ ኤፍ ሲያመጡ ወንዶቹ 21 ያመጡ። ይሄ ጭቅጭቅ ነው። ያው ዝም ብሎ ተነታርኮ መሄድ ነው። ሶስት አይነት ሰዎች እዚህ ጋር ልታገኙ ትችላላችሁ። አይ እኔ እንደምለው ሴቶቹ ጥሩ ፐርፎርም ያደርጋሉ ይላል። አይ ወንዶቹ እኮ ብዙዎቹ ኤፍ አምጥተዋል፣ ስለዚህ ሴቶቹ ፐርፎርም አድርገዋል ይችላል። ሶስተኛው ይሄ ነገር ግንኙነት የለውም ሊል ይችላል። እና ብዙ ጊዜ ዲስክሪፕቲቭ ስታቲስቲክስ እኔ ሳየው ኤክስፔሪንስ እንዳየሁት ተከራካሪ ይጋብዛል፣ ጭቅጭቅም ይጋብዛል። እና ዲስክሪፕቲቭ ስታቲስቲክስ ጥሩ ነው፣ ምልክት ይሰጣል፣ ግን አፕሼት አላደረግም እኔ። ከዛ ወደ ኳንቲቴቲቭ ሪሰርች ሄደን ወደ ኢንፈረንሻል ስታቲስቲክስ ሄደን ዲሲሽኑን አልቲሜት ማድረግ አለብን። እንግዲህ ጥያቄው ምንድን ነው? ይሄን ካልን በኋላ ይሄ በሴቶችና በወንዶች መሀል ያለው ግሬድ ሪሊ ቢኮዝ ሴትና ወንድ ስለሆኑ ነው ወይስ ይሄ ሳምፕል ሲምፕሊ ኢስ ኤ ማተር ኦፍ ቻንስ ነው? እንግዲህ እዚህ ላይ የምናየው እዚህ ጋር እንደምታዩት እንደ ሃይላይት ያደረኩት እሷን ነው ቴብል የምናየው እዚህ ላይ። ሌሎቹ ከዚህ ጋር ግንኙነት ስለሌላቸው ጥቅም የለው። አሁን ዋናው ዓላማዬ ኖሚናል ቫሪያብል ሪሰርቸብል ቫሪያብል ነው፣ ጠቃሚ ነው የሚለውን ነው እንጂ ካይስኩዌርን ለማሳየት ወይም የስፔሲስን አጠቃቀም ለማሳየት አይደለም። ግን ኖሚናል ቫሪያብል ሪሰርቸብል ቫሪያብል ነው፣ የሚጠቅም ነው። ሁለተኛ ደጋግመን ስለሆነ የተነጋገር ነው ወደፊት በምናደርገው ሂደት ላይ ግልጽነቱ እየጎላ ይመጣል ብዬ ስለማስብ ነው። እዚህ ጋር ለምሳሌ ፒርሰን ምንድን ነው የሚለው? በነገራችን ላይ ፒርሰን በ1900 የካይስኩዌርን ከፈጠረው ሰውዬ ወስዶ ከ25 ዓመት በኋላ ዴቨሎፕ አድርጎት ወደ ፕሮባቢሊቲ ወደ ፒ ቫሊዩ ቀይሮታል። የካይስኩዌር ቫሊዩን ወደ ፒ ቫሊዩ ቀይሮታል። እና ኢምፖርታንት ነው ይሄ። አሁን የፒርሰን ካይስኩዌር ስሌት ነው። ፎርሙላ ምንድን ነው? አሁን ለጊዜው አያስፈልገንም፣ ግን ራሱን የቻለ ፎርሙላ አለው። ምንድን ነው የሚለው እዚህ ጋር የካይስኩዌር ፒ ቫሊዩ 0.551 ነው። ይሄ ማለት 51.1% ነው። እቺም መረዳት ያስፈልጋል። ይሄ ሀፕን ያደረገው this kind of thing, the probability of getting such a kind of result is 51.1%. 55.1% chance አለ። The chance of obtaining this result is 51.1%. So there is high probability of obtaining this data. There is no as such significant variation. So this result has occurred as a mere fact of chance. በቻንስ ነው የሆነው ይሄ ነገር። So the chance of occurring ለምሳሌ 100 ጊዜ ከዛ ፖፑሌሽን ሳምፕል ወስጄ ባወጣ የዚህ አይነት ሪዛልት የማግኘት እንትን 55.5% ነው። ስለዚህ ኦልሞስት ይሄ ፊገር የሚያሳየን በጀንደር እና በግሬድ መካከል ያን ያህል ሲግኒፊካንት ልዩነት የለም ነው። እነዚህ ኢንተርፕሬቴሽን ምንድናቸው? በኋላ ካይስኩዌርን ስናይ በዝርዝር እናያለን። ቅድም ኢታ ቫልዩ ብያቸዋለሁ። ኢፌክት ሳይዝ አናሊሲስ ነው፣ ኮሪሌሽን ነው የሚነግረን። እዚህ ጋር ሁለት ሮ አለ፣ ጀንደር ዲፔንደንት ቫሪያብል፣ ግሬድ ዲፔንደንት ቫሪያብል። ያው ጀንደር ዲፔንደንት ቫሪያብል አይሆንም። ኢንቱዊቲቭሊ ግሬድ ጀንደር በግሬድ ተጽዕኖ አይሆንም።
ግሬዱ ትልቅ ስለሆነ አንድ ሰው ሴት ወይም ወንድ አይሆንም። ይሄ ያው የሪሰርቸሩ ሲምፕል ኢንቱዊሽን ነው። ሌላ ግን ጄንደር ባይሆን ግን ለምሳሌ የፕሬዘንስ ኦፍ ሄር ከለር ሌሎች ቫሪያብል ብንጠቀም ሊሆን ይችላል። ኢን ዚስ ኬዝ ግን ጄንደር ዲፔንደንት ነው ብለን አንሰራም። ይሄ እንግዲህ ማወቅ ግድ ነው። ይሄንን ሶ ሂር ግሬድ አዝ ኤ ዲፔንደንት ቫሪያብል ነው የምንወስደው። 0.047 ይላል። ምን ማለት ነው? ይሄ ተጠናቆ የተቀመጠ ጥናት ነው። 0.47 ስታገኝ እዚህ ጋር የማሳያችሁ ቴብል ስኬል አለ። ይሄ ቴብል ስታንዳርዳይዝድ ነው። ኮፒ አድርጋችሁ መጠቀም ትችላላችሁ። ስለዚህ there is some sort of agreement among the statisticians, among the researchers, that if this value, the correlation value is less than 0.2, if it is less than 0.2, so we can say that there is no association between the variables. If this figure is between 0.1 and 0.4, there is association but weak. If it is between 0.41 and 0.7, there is association at medium level. Above that, there is a strong association. Here in our case, it is 0.047. So it lies here. There is no association. ይሄ እንግዲህ ምንድነው? ሴት ስለሆንክ ኤ ወንድ ስለሆንክ ቢ የሚለው ነገር አይሰራም። አሁን ከዲስክሪፕቲቭ ወተን ወደ ሃይፖቴሲስ ቴስት እየሄድን ነው እና በቃ ይሄ ለምሳሌ በስፔሲስ ኮንክሉድ አድርገናል። የዚህ ጥናት ችግሩ ምንድነው? what is the reason, what was the cause, what was the solution አይነግረንም። ሶ ሪሰርቸሩ ሌሎች ቫሪያብሎችን አድርጎ ለምሳሌ ከጥናት በኋላ ከትምህርት በኋላ ያለ ጥናት፣ ለጥናት በቀን የሚወጣው ሰዓት፣ ስራ ሎድ አለ ወይ ምናምን፣ ዲስተርባንስ እንደዚህ የሚሉ ነገሮች ይሆኑና ለዛ ፋክተሩ ደግሞ ሌላ ሪሰርች እንገባለን። አሁን ግን ለማመላከት የፈለኩት ሁለት ቫሪያብል አንዱ ኖሚናል አንዱ ኦርዲናል ነው። በመካከላቸው ሪሌሽንሺፕ አለ ወይ? እዚህ ለምሳሌ ግሬድ እና ጀንደር ወስጃለሁ። ግሬድ እና ጀንደር ሪሌሽንሺፕ የላቸውም። ሶ ኤ ያመጣኸው ወንድ ስለሆንክ ኤፍ ያመጣኸው ሴት ስለሆንሽ ወይም ኤፍ ያመጣኸው ወንድ ስለሆንክ ኤ ያመጣሽው ሴት ስለሆንሽ ነው የሚል ነገር የለም። ኢትስ ጀስት ኤ ማተር ኦፍ ቻንስ ነው ይሄ ፊገር ያለውና you can conclude no relationship። ይሄ እንግዲህ በኤስፔስ ይሰራል። በማኑዋል እንዴት እንሰራዋለን? ማኑዋሊ እንዴት እንሰራዋለን ነው። ማኑዋሊ የካይ ስኩዌር ፎርሙላ እቺ ነች። እቺን ለምሳሌ ከፍ አድርገን ለማየት ከቻል አንድ ስቴፕ ከፍ አድርገን እናያታለን። እንግባ። እንድታዩት ነው። ይሄ ነው ከፍ ብናደርገው እንደዚህ አይነት ፎርሙላ ነው ያለው። ቅድም እንዳልኳችሁ ካይ ስኩዌር ሁለት ቴስት አለው። ቴስት ኦፍ አሶሲዬሽን፣ ቴስት ኦፍ ኢንዲፔንደንስ። ዘ ሴም ፎርሙላ ነው የሚጠቀሙት፣ ዘ ሴም ስቴፕ ነው የሚጠቀሙት፣ ግን ዲፈረንት ፐርሴፕሽን፣ ዲፈረንት ኦብጀክቲቭ ያለው ፎርሙላ ካይ ስኩዌር ኢንተረስቲንግ ነው። በቴስት ኦፍ አሶሲዬሽን እንጠቀማለን፣ ጉድነስ ኦፍ ፊት ማለት ነው። ቴስት ኦፍ ኢንዲፔንደንስ is there dependency between 2 variable, 3 variable, 4 variable, or is the distribution is as fair as we expect it? ለምሳሌ አንድ ትምህርት ቤት 10 ዓመት 11 ዓመት ወይም 30 ዓመት ሊሰራ ይችላል። በሂደት የዚህ ትምህርት ቤት የጾታ ፕሮፖርሽኑ ምንድን ነው? ለምሳሌ 40% ሴት 60% ወንድ ወይም 50 እና 50 ሊሆን ይችላል። በሆነ ሂደት ጊዜ ይሄ ፕሮፖርሽን ቴስት እየተደረገ ፕሮፖርሽኑ ተዛብቷል የሚል ነገር ለመስራት ይጠቅማል። ይሄ ሲምፕሊ ኖሚናል ዳታ ወስዶ ነው። ግን ለኖሚናል ዳታ የሚሰጠው ፐርሴፕሽንም ዝቅተኛም ስለሆነ አገራችን ውስጥ ደግሞ ለመረጃ የሚሰጠው
ግምትን በጣም አናሳ ስለሆነ እንደዚህ አይነት ዳታዎች የማግኘት የመደራጀት ነገሮች ሌስ ሊሆን ይችላል ግን አሉ ብለን እንገምታለን ይሁን እንጂ ፕሮፖርሽን አውጥቶ ለምሳሌ አንድ ትምህርት ቤት የ20 ዓመት ዳታ ወስዶ በቃ I assume this is a fair distribution of gender I will keep it ለምሳሌ 60-60 ወይ 60-40 50-50 30-70 የሚል ፕሮፖርሽን ሊያወጣ ይችላል ያ ትምህርት ቤት so I have to maintain this proportion በመሃሉ ሳምፕል እየወሰደ ቼክ ያደርጋል ራንደም ሳምፕል እየወሰደ ቼክ ያደርጋል ያ ፕሮፖርሽን ያ የመስሪያ ቤቱ ፕሮፖርሽን ስታንዳርድ ተዛንፏል ወይስ አልተዛነፈም ቼክ ማድረግ ይቻላል እንግዲህ ይሄንን ማሳየው አሁንም ደጋግም የምነግራችሁ ኖሚናል ቫሪያብል ላይ ያለው ለማየት ነው እዚህ ጋር ይሄንን የሰራ ነው በዚህ ፎርሙላ ነው ትንሽ ስቴፑን ለማሳየት አሁንም ስቲክ ማድረገው እንትኑ ላይ አይደለም ሲስተሙ ላይ አይደለም ግን መስራት እንዴት እንደሚቻል ለማሳየት ነው እዚህ ጋር ለምሳሌ ይሄን ዳታ ከዛ ከስፔሲፊክ ሰርኩት ነው በዚህ መልኩ አሬንጅ አድርጌዋለሁ ሲምፕሊ አንድ ሁለት ምሳሌ ላሳያችሁ እዚህ ጋር ያቺ የወሰና ቴብል ኦብዘርቭድ ቫልዩ አለ የሜል ኤንድ ፊሜል ኦብዘርቭድ የፊሜል ኦብዘርቭድ ኤንድ ኤክስፔክትድ አለ ይሄኛውን መጀመሪያ የምናገኘው ኦብዘርቭድ ነው ለምን ነው ኤክስፔክትድ የምንሰራው because የካይ ስኩዌር ቴስት ዋናው አሰምሽኑ there is fair distribution fairness of the distribution አለ ተብሎ ነው assuming fairness of the distribution ነው እንግዲህ እነዚህን ነገሮች ለማየት ሮ ዳታው 8a ከወንዶች 10b እንዲያለ ይሄዳል ከሴቶች 4a 5f እያለ ይሄዳል ድምሩ 42 ነው 43 ነው ይሄ 75 ይሰጣል had this distribution been fair a fair one had this distribution been a fair one what would have been the expected value ነው እሱ ለማለት is equal to በኋላ እናያለን ዝርዝር ዲቴል አሬንጅመንቱን ይሄ ታይምስ ሮ ቶታል divided by column total ምንድነው ይሄ በኋላ እናያለን the same thing is እንሰራለን column total times row total divided by total sample ለሴቶቹም ኤክስፔክቴሽኑ ምንድነው 4 ነው የተባለው 4 ከተባለ ከ12 ውስጥ 4 ኤ ካመጣ ከ75ቱ ስንት ያመጣል ነው ዊዝኒት ደግሞ 33 ተማሪ አለ በኋላ ሎጂካል ሪዝኑም በኋላ ሌላ ስለ ካይ ስኩዌር ስንወስድና ያለን this times row total አሁን ይሄንን ነው እዚህ ጋር ያለውን አይደለም እዚህ ጋር ያለውን ነው እዚህ ጋር ያለውን ነው divided by total sample size ግን ኮንስታንት ነው እንደዚህ እናደርጋለን እና እንደዚህ እንሰራና ቅድም እንዳልናችሁ የካይ ስኩዌር መሰረታዊ ፎርሙላው ምንድነው observed value minus expected value ነው observed value minus expected value ነው ከዛ በኋላ ካይ ስኩዌር ቫሪያንስ ዲፔንደንት ስለሆነ ይሄንን ስኩዌር እናደርገዋለን that means observed value minus expected value square to the power of 2 ኤክሴል ላይ ስኩዌር ስታደርጉ shift ትይዛለ 6ን ነምበር 6ን ፕሬስ ታደርጋለ ከዛ በኋላ ኪዩቢክ ነው ኳድራቲክ ነው ምናምን እሱን አሁን ስኩዌር ስለሆነ 2 ነው መስፋው የዛን ፊገር 2 ነው የሚሰጠ አሁን ይሄ ፎርሙላ አይደለም ምክንያቱም አዜ ፎርሙላ ለመጠቀም እዚህ ጋር ኢኳል የሚለው መጫናል አሁን እዚህ ጋር ፎርሙላ ይሰጣል ግን this is not formula this is simply text ነው አሁን ኤክሴል ላይ እንደዚህ ያልን ከሰራን በኋላ ወደዚህ መነሻችን ይሄ ነው ይሄን ካረግን በኋላ ይሄ ደግሞ is equal to ይሄ value divided by ለምሳሌ የዚህኛው ከሆነ expected value ነው የምናደርገው እዚህ ጋር ለምንድን ነው value የለም ያለ it assumed a formula but formula አይደለም ይሄን አጥፋዋለሁ እንደዚህ ይሰጠናል
ወይም ይሄንን ተወውና observed value minus expected value እንዘጋዋለን divided by expected value ግን ይሄንን ምን እናደርጋለን እዚህ ጋር እንመጣና እቺ ስኩዌር ነች number 6 then 2 ከዛ ይሄኛው አያስፈልግም ይሄን እናጠፋዋለን ምንድነው የሰጠን observed minus expected negative positive ሊመጣ ስለሚችል ስኩዌር ስናደርገው we eliminate the negative problem ከዛ በኋላ divided by e እነዚህን እንደምርና ከስኩዌር ሩት እናወጣቸዋለን what is the square root of the summation of this እዚህ ጋር እናገኛለን 2 3 4 እንልና የነዚህን ሰሜሽን እንወስድና the square root of that summation እንላለን ይሄን እንግዲህ ስንሰራው እንደዚህ ነው የሰራሁት ፎርሙላ ይሄ ነው እዚህ ጋር እንደምታዩት ከዛ በኋላ እናደርግን መጀመሪያ observed minus expect ተሰራ የሴቶቹን እንደዚህ ሰራው ሰሜሽኑ 0 መምጣት አለበት the summation the total aggregate summation of the difference between the mean and the value of a given set of data should be 0 ካልሆነ ሌላ እንትናለ ማለት ነው ስለዚህ ያንን ምንድነው ማረጋው ስኩዌር ነው ማረጋው before I divide it by the expected value I will square it variance ነው የሚሰጠን አሁን እዚህ የሁለቱ ድምር እዚህ ጋር እንደምታዩት 21 ምናምን ነው የመጣው this is the variance እዚህ ጋር ደግሞ ስንመጣ ወደ standard deviation it's a kind of standard deviation ነው ምን ማለት ነው it's not exactly the standard deviation but we divide it by expected value of each cell እናገኛለን ይሄ እንግዲህ በወንዶቹ ኮለን የሰራ ነው እዚህ ጋር ስንመጣ ቶታል ነው ይሄ የወንዶቹ SD ነምበር ነው ይሄ ሴቶቹ ነው እንደምረዋለን ስንደምረው 1.7435 ይመጣል now ይሄ ማለት the square root of the summation of this summation 3.04 ነው የዚህ summation እዚህ ጋር ለምሳሌ የዚህ summation እንስራው እዚህ ኳልቱ ይሄ ሲደመር ይሄ 3.04 መጣ what is the square root of square ለማድረግ is equal to square ስንል square sqrt የሚል ነገር ስታል ደብል ክሊክ ስናደርገው ቅንፉን ይከፍትልናል ይሄን እናስገባለን ከዛ በኋላ እንዘጋለን ኢንተር ይሄን ፊገር ይሰጠናል ይሄ ፊገር ማለት ይሄ ነው so the square root finally this is the calculated or statistics value of chi-square this is chi-square statistics አሁን የተወሰነ ስቴፕ ይቀረናል ኦኬ ካልኩሌትድ የሆነን አግኝተናል how do we do then or what we do we will compare this with the theoretical or the critical value of chi-square that we're going to find from statistical table after lot of laboratory activity the scientists have decided or developed a kind of table we will see it later on or it's like this one it is like this one but how it was done we will see it እና እዚህ ጋር ስናይ እንግዲህ ይሄን አግኝተናል so this is statistical value this is chi-square statistics this is not chi-square parameter this is chi-square statistics now we are left with certain step that is we have to know the degree of freedom because the chi-square table is dependent on degree of freedom እዚህ ጋር degree of freedom እንደምታዩት degree of freedom ይላል degree of freedom ምንድነው ምናምን this is not the issue of this chapter this section so I'm not going to deal deeply into degree of freedom
ግን የዚህ ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም simply number of rows minus 1, number of column minus 1, that is 4 times 1. 5 minus 1 is 4, 4 into 2 minus 1, 2, 4 times 1, 4. 4 degree of freedom አለ። confidence level is 95 ነው። that is the p value is 5. if something is there less than 0.5 as a result, we will reject the null hypothesis. But what is the value of the chi-square as the critical value of 0.05 or confidence level of 95%? እንግዲህ ይህንን እዚህ ጋር ቴብል ላይ እንመጣለን። ሲምፕሊ አሁን መያዝ ያለባችሁ ሁለት ስታብሊሽድ የሆኑ ፋክተሮች ነው። አንዱ ዲግሪ ኦፍ ፍሪደም ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት እቺ ነገር ከሰራችልኝ እናያለን። ካልሰራች ኢንዲኬተሯ ካልሰራች እንላለን። እዚህ ጋር ለምሳሌ አሁን 4 ነው እንደምታዩት። at 4 degree of freedom እዚህ ጋር ስናይ the corresponding value at the p value 0.05 ይሄ ነው 9.488. so let's come to my analysis. Therefore this is the critical value and this is the calculated value. So what is the decision procedure is, if the critical value, this one, is greater than the statistics chi-square, then the result of that sampling is because of chance. So we cannot reject the null hypothesis, or there is no sufficient reason to reject the null hypothesis. Then we will go to accept the null hypothesis. But if the calculated chi-square value is greater than the critical value, then we reject the null hypothesis. In our case, here the critical value, this one, is by far greater than the calculated or the statistics chi-square. So we don't have sufficient reason to reject the null hypothesis. What was the null hypothesis? Look, it is here. እዚህ ጋር አሁን ይሄንም ሰፋ አድርጌ ባሳያችሁ ይሄ ነው እንትናችን null hypothesis ፎንቱን ከፍ አድርጌ ባሳያችሁ ይሄ ነው። So the null hypothesis says there is no relationship between gender and grade. Gender and grade. ቅድም እንግዲህ ዲስክሪፕቲቭ ስታቲስቲክስ ላይ ጭቅጭቅ ነበረ። No, look, that is there, this is there, that is that, this one is that የሚል ጭቅጭቅ ነው። አሁን ግን somebody come to the forum and undertake the analysis between one nominal variable and one ordinal variable, and he finally concluded that the chi-square value indicates that there is no relationship between gender and sex. Then he said that there is no difference, so we can accept the null hypothesis, saying that there is no relationship between gender and grade. ይሄን እንግዲህ የማቀርብላችሁ how a nominal and ordinal data እንዴት ወደዚህ ሊወስደን እንደቻለ ሲምፕል ነች። እቺ ቴብል ነች፣ ሲምፕል ቴብል ነች ያየናት። እሷንም ያየናት እዚህ ላይ ኢንፑት አድርገን ያየናት እቺ ነች። እና ከዚህ ተነስተን ሉክ a lot of interesting procedure ማየት ትችላለህ። በካይ-ስኩዌር ሰራው፣ ፍሪኩዌንሲ ዲስትሪቢዩሽን ሰራ። ዲስክሪፕቲቭ ፍሪኩዌንሲ it is argumentative ነው። ከዛ በኋላ እዚህ ጋር ኢንፈረንሻል ስታቲስቲክስ አፕላይ አደረግ፣ አያቸው፣ ኮሪሌሽኑን አየ። ፋይናሊ ኮንክሉድ ያደረገው ምንድነው? as per your analysis there is no relationship between gender and grade. So here I'm not interested in telling you the inferential aspect, the descriptive aspect of the research. I'm rather very much interested in telling you how nominal variable is important. I hope by now
ኖሚናል ቫሪያብልን በደንብ የተረዳ ነው ይመስለኛል። ይሄን ለምንድን ነው የማመጣው? እኔ ብዙ ጊዜ እነዚህ ነገሮች ዲስ ኖሚናል ዲስ እየተባለ የሚታለፍ ነገር አለ። እሱ ነገር ብዙም እንትን አይለኝም። ተማሪዎችን በቀላሉ እንዲዘሉት ያደርጋሉ። ይሄ ዳታ ብቻ ስላላቸው ዳታ የለንም ሪሰርች መስራት አንችልም የሚል ነገር አለ። ሁለተኛ ብዙ ጊዜ ኦቨርሉክድ የሚደረጉ ዳታዎች ናቸው። ዳታኛ የምናውቀው 1 ሚሊዮን 2 ቢሊዮን 3 ቢሊዮን ትሪሊዮን ምናምን ስናይ ነው። በትልቅ ሰንጠረዥ ስናስቀምጥ ነው። ሉክ ቬሪ ሲምፕል ሰንጠረዥ ነው የተቀመጠችው። በዚህ በትንሽ ቴብል ተነስተን ብዙ ነገር መስራት ይቻላል። እና ስትሪክትሊ አሁን የምናገረው ምንድነው ይሄ የቫሪያብል እንትን ቪዥዋላይዜሽናችን ቫሪያብልን ቪዥዋላይዝ የምናደርግበት ኳሊቲ ኢምፕሩቭ ካደረገ በየመስሪያ ቤታችን ውስጥ ልንሰራው የምንችላቸው ብዙ ነገሮች አሉ። በተለይ የኤምቢኤ ግራጁዌት ተማሪዎች ከዚህ ቀላል ሀሳብ እየወሰዳችሁ አናላይዝ ታደርጋላችሁ። ቅድም እንደነገርኳችሁ ይሄ የመጨረሻ ሪሰርች ሊሆን አይችልም። ምክንያቱም what is the cause what is the factor behind የሚል ነገር ሊመጣ ሲል ኮሽነራችሁን ዴቨሎፕ ስታደርጉ ይሄ ከሆነ ድንገት ሲግኒፊካንት ሪሌሽን አለ ከተባለ ምንድነው ምክንያቱ ምን ጥያቄ ሊመጣ ስለሚችል ጥያቄውን የሚመልሱ ሌሎች ቫሪያብሎችን ኮሽነራችሁ ውስጥ ዴቨሎፕ ታደርጋላችሁ። so if in case it happens that there is significant relationship between this or significant difference between this, by the way significant relation significant difference conceptually the same ናቸው። ዲፈረንስ እና ሲግኒፊካንት ዲፈረንስ ደግሞ መለያየት አለባቸው። ዲፈረንስ ማለት there is difference, but is that difference statistically significant or not? ይሄንን ነው መመለስ እንጂ ዲፈረንስ ሊኖር ይችላል። ስለዚህ ያንን ለማድረግ through your reading ሌሎችም ኤክስፒሪየንሶች ተነስተ እነዚህ ነገሮች አንደርስታንድ ማድረግ ያስፈልጋል። ሪሰርች ኤክስፒሪየንስ ማተር ስለሚያደርግ እኔ አሁን አብዛኛውን ጊዜ ፕላኒንግ ላይ ስለሰራው ስትራቴጂክ ፕላን ማኔጅመንት ኦፕሬሽናል ማኔጅመንት ላይ ስለሰራው ብዙዎቹን ነገሮች እንደ ጥንካሬም ጉለትም ኦብዘርቭ አድርጌያቸዋለሁ። በተለይ ሪሰርች ዲፓርትመንት ኃላፊ ሆኜ ስራ ኤክስፐርቶች ለዳታ ያላቸው ቪዥዋላይዜሽን ትንሽ መፈተሽ አለበት ነው። ስለዚህ ለዚህ ነው ያቀረብኩትና ምናልባት ይሄን ስቴፕ በጭቅጭቅ ነው ያሳለፍነው ብዙ ሄደንበታል ብዬ ገምታለሁ። ከዚህ በኋላ በሚቀጥለው ኦርዲናል ቫሪያብል፣ ኢንተርቫል ቫሪያብል፣ ስኬል ሬሾ ቫሪያብል እናያለን። ራሳቸው ኖሚናል፣ ኦርዲናል፣ ኢንተርቫል፣ ስኬል የሚሉት ራሳቸው በባህሪው አሁን ቅድም የምነግራቸው ኦርዲናል፣ ኖሚናል፣ ኦርዲናል፣ ኢንተርቫል ዜን ሬሾ ቫሪያብል ራሱ ኦርደር ነው because nominal is the first step variable, ordinal is the second step, which include all the attributes of nominal variable. Interval variable includes all attributes contained in ordinal and nominal, and ratio variable is inclusive of all attributes. So incremental. It's a kind of ordinal by itself. ስለዚህ ዛሬ ይሄን ፕሮግራም ሳጠናቅቅ በአንድ መልእክት ነው። ቫሪያብል ቪዋችሁ በደንብ ከዳበረ በደንብ ከሰለጠነ you can undertake very good research። ቫሪያብልን ግን በደንብ በሚገባው አንደርስታንድ ካላደረግን ፋይናሊ ሪሰርች ውስጥ ስንገባ we will be in mess። ከገባንም አንወጣም። ምክንያቱም ቫሪያብሉን አወቅ ማለት ሜቶድ ኦፍ ሪሰርቹን ታውቃለህ፣ ስታቲስቲካል ቴስቱን ታውቃለህ፣ ፓራሜትሪክ ነው እና ፓራሜትሪክ ነው፣ ሃይፖቴሲስን ታስቀምጣለህ፣ ሪሰርች ኩዌስችንን ማስቀመጥ ትችላለህ፣ ዲሲሽን ሩልህን ታስቀምጣለህ። ከዛ በኋላ ሪሰርቹን ትሰራለህ። ኢንተረስቲንግ ከስቴፕ ወደ ስቴፕ በምንሄድበት ሰዓት ራሱ ኢንተረስቲንግ ነው because we have already visualized the termination, the culmination of the result። ስለምናውቀው በጉጉት ነው የምንሰራው። ካላወቅነው ግን አድሮ በነጋ ቁጥር ሐሳብ ስለሚሆንብን ሪሰርቹንም እንጠላዋለን። ስለዚህ የዛሬው ፕሮግራሜ ኖሚናል ቫሪያብልን በዚህ አጠቃልላለሁ። በሚቀጥለው ፕሮግራማችን ላይ
ወደ ኦርዲናል እንገባለን። ኦርዲናል ደግሞ ከሌሎች ጋር ያለው ግንኙነት ምንድነው? ኢንተርቫልንም እናያለን። ጊዜ ካለን ሶስቱንም፣ ጊዜ ከሌለን አንዱን ወይ ሁለቱን እናያለን። የዛሬው ፕሮግራማችን እዚህ ላይ ያበቃል። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። ተከታተሉት፣ ኮሜንት አድርጉ። ጥያቄም ካላችሁ ላኩልኝ። በኢሜይልም መላክ ትችላላችሁ፣ ቴክስት ማድረግ ትችላላችሁ፣ በቴሌግራም መላክ ትችላላችሁ። የዛሬው ፕሮግራም እዚህ ላይ አጠቃልላለሁ። አመሰግናለሁ።